Very good morning, Babuji. Yan Rabinaka Mike, yan Rabinaka Ben. Yan Rabinaka. Ando reda chico koi ko sa nangona ando nanuminan nito nunggo tamando gito botkeo. Iya. Oi. Man itong nung nangong gito yaw. Gito na ba, Babu? Gito rakabi. Paparo. So nada no Ben na liba. Ko nangaw non rito gito sa gito rakango orto Babu. Orto sendo polong gani basua. Ada bango rimen kunin ran bango riko no game menanga. Woi, pola tama. Polong Polo gani basua. cici. Nangaw na ni. Iya, una na gito ko ya. Do saradin so kondo tukuno ko makeli. Reda na rugby korto sa kita kanang nangone nang ngaunanggo. Bera bakal kita na time kita sa rugby. Iya. Kita sa singi bagang kata kana polo. Woi, sada kita sa polo nang gani basua. Nang time sa didi ko melago na try line sa singi torbang ko gay tonira. Kita sa dive batarang gani basua. Gay isko. Uy, merara. Pinabaliw yan Rabinaka tamatakere warong chiko na BTFM nongonongo. Yan Rabinaka. Babimbi may yasa bakara. Right bad kini. Iya. Yasa bonwa kede warong chiko babimbi may bonwa liw. Masa aci. No ya pinabaliw may samsam. Iya, bulare. Do na bonwa bullshit. Orto may banole bo kede na time korto sa boso chiko etondo ania. Etondo ana Tata ina. Nada ba korto sa biakana ne? I don't know tama na kaya ng balambari to kakya dengar to rani kanya balta siya ngay kaya nakakana. Just like you, my Kelly, ba ko sa rongo na chico ko lako hibiscus. Guys, spend $60. Hibiscus? Nai hibiscus. Are hibiscus vegetable same to. Yesterday sa kira nangone ibale me lako na hibiscus. Time sal durian na lomani rara sona right sona chow. Half an hour. Sa lusutal may bale ko reda ng bausi $60 gone. Sa saulebu sa daba na? Saulebu saranga. Ko me lako time sa chiko lako toro nangone na hibiscus namutanga me sina ibinaka na labo na. Nango au lomani do nungu friend. Ko lako hibiscus. Ko withdraw saranga babinaka. Iyo. Si vida na singango na tegbuwa hibiscus ke do pickpocket take ko. Oi. Oh, kede na labo sa lako. Vida nga ko $50 ko withdraw takalaka ya laki ko sin withdraw taka kede na ni la taka na bank account ko sa kasama ko kay $50 klaro lang do pickpocket take ko ya. But anyway, la ko kaya ba nangona sa me karera nangon. Gay tarawang ko na natanga ba ngo lenga sarang gay rewa o kibango. Hibiscus nangon rongo chuko lebu chuko na dhangi. Oi. Lebu chuko na dust. Na ala kini. Iya. Ko tarabango no tanga tarabango kilasar nga dua pickpocket ko booking aberto nangone. Isa kemdo nange kana dhangi nga dito. Oi. Ko lagu may talo no chico mo say kondo na tamata sa unsafe saranga matangali po so. Ana ba mer to sabi ka na. Au withdraw taka but samani say chico be but yali nungu card na. Bawa men singa ni ko be kale ko taratali may do tala na card si madala da. Lago nga sa sanga na labo sulia na food stall owner sulia na eat ticketing ka. Nana baka sama pinaganggo rin na. Sa sanga nungu bausi sin madala beta chico. Sarao toro manda nungu eat ticketing ka sa besu manda sulia manda 5 na sel. Sega tali ni besu me chico pero to na misin. Iya. One barbecue tape nga. Oi. Dem na stol ke dem ba mesin ke. Mesin ini itiket. Ako nga da sa Sama pinaka may kaya na bali may kem ni natural ke na marama. Da baro mo chiko. Do ke do garo na chiko ni sa ko chiko valelebu na sinu.
Ele chico na tamata pickpocket. Yes, I mean, Gina. Kuni kau tanu bausi. Iya. Kuni kau tanu na sende. Kuni kau tanu mukadimbage. Kuni kau tanu kau tanga nu itik. Iyo cha. Kesa, lako nga ikya, tunu bero reda nga kai ko vekania. Iya. Tabi nga na stolea, take your barbecue. yes, I dona pakasama binaka. We have to tell the people ni kusala ko chiko na hibiscus. Watch your pocket too, na? Kesa nga iko na bate ko nungu friend ya o moape. Ma buki ga ver la ruto line be ono sa lima na lupa. Sa chiko na mata ni food stall. Sa chiko na mata ni food stall. Buki bangor, ko sa oda uchi. Iya. Oda uchi. Iya. Langa ruto na boys ruto na kapabaki ruto mo understand tay ko. Iya. Lisa, ay lisa na nungu baus. Mo so tiyaw sa simba pipo ko tikyaw. Iya. Mo sa tay ka bole buki ver to ng onisa, kem to nagay Canada. Legal mani roto na food stall. Oi. Bina ko berto ngulin dapat tali na barbecue stand na ba ya? Yes, sala ko chiko na hibiscus. Make sure watch your pocket too. But so na tamata talanga sala ko chiko sa singila ko na sarsara na hibiscus. Korto sanggara talanga mereda chiko sa na pocket. Iko tombali chiko ray chiko ina lewa, ray chiko na ride, ray chiko bango na barbecue. Santo na festival talaga ni barbecue. Gagori may bisaw na may kuni hibiscus may barbecue festival. Vodafone 2018 barbecue festival. Kirker ya. Yes, hibiscus festival sabi kita kan next year kila may korto na organizes. Sala ko yan na food stall should be baraji na. My gali? Cause sala ko from left to right sare the barbecue everywhere. Roto sa bakay competition talaga so na tamataga barbecue. Viva bat kena sausage bat kena lemchop. Kila na batagali pasa sa taga chico. Babango kaya ore de bango sausage, chops, and lebu na vegetable. Babango kemundo siya nga na tapioca. Nambadilo biribindo na ng tapioca nga. Kaya kita ka next year should be a variety. Dona stall sa boli-boli na sui, bata na ika. Right, but Magali. Kaya ko rin showcase kito na numdo stall do tanina numdo. May matanggalil sino na barbecue chigo kaya na? Barbecue should be only 1 or 2, 3 stalls. Because every food stall sa barbecue na. Magali sa not healthy talaga na became ni naturang na marama na lamb chops do kanya chiko garo na chiko men lem chiko na uro so nga na not all the time. It's but anyway num do choice but it's the best option cause solo became do taranum do itik-itik Tep nga taranum do barbecue kasi nga so tangay public convenience na Thank you very much, Babu. Na Babu the Meme, na makay na singa ni Mataka. Veto ko ni kay Vodafone. The future is exciting. Ready? This is something you got to do. You got to go. You got to go. Trying so hard not to cry. Since they say the man ain't supposed to cry, but these tears keep running through my eyes. I remember the day I came to the city. My children were crying. My wife was scared she's gonna lose
got to go. Letters came from home, but I never answered. Till today, when I got this letter from my little daughter saying, "Missing you, see me now, see me no more." I heard that whistle blow. I knew it's time to go. Sitting here in this train, going so fast past the tree. I'm thinking of words to apologize, 'cause sorry ain't enough. Thank you when you're going. This is something you got to do. You got to go. You got to go. Menaka sa vo weekend tin ka bana miniti me walu na kloko ngona ba le ka ni rongo na ga ba matel le te ko ne beke muni na walu e ba kana ta kana minister ni vivoli na kana sa tumbo na wili ni le ne bono na usore sa buke na tambana ni bagan durim business lalai Tukuna na buni lawa ni lebu na dhaka ena tambana ni matentu soli tuko veira na nonda maina kena i soli tuko veira mai bono tani. kena itu tu ngito rato sa parita kana paramata ills na non rato vieto se taletiko na non konitara ke kena non rato timi o Jared Hayne Sama inganga na tim ni soka ni Xavier na sosota ni soka ki veira ngoni